Halo, tarètan. Alhamdulillah, engko' ya èparèngè tekka napa' kon binèna Cong Yayan, tarètan. Iyâ, engko' entar dânna' rè entar ngèrèm, tarètan. Bânnè ghun engko' sè entar ngèrèm, tarètan, tapè bânnya' tan-tarètanna bât sakarabâddhâ bukasna otabâ Kaiti, tarètan, sè noro' ngèrèm Cong Yayan ka dânna', tarètan. Buh, kèng mon bânnya'an orèng, ongghuwân ongghu, tarètan. Mon ghun orèng 150 bi' pola bâdâ mon ta' lebbi, tarètan. Jhâ' rèngan empa' pickup, tarètan. Salaèn jârèya, iyâ, bâdâ mobil-mobil kènè'èn bândhâ sepèda rowa, tarètan. Oh, neng è dinna' rèya, tarètan, èberri' cem-macemma tambul, tarètan. Salaèn jârèya ghi' disuguhkan nasè' bân kowa, tarètan. Alhamdulillah, tan-tarètan sè bâdâ neng è Sampora rèya, tarètan, cè' pèlak ongghu, tarètan. Moghâ-moghâ Cong Yayan sareng binèna dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah, mawaddah, bân rahmah, tarètan. Dhâddhi kalowarga sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin.